Nshuti bakunzi muriko muradukurikirana, turabaramukije. Ku munsi wa gatandatu, igenekerezo rya 7 Ntwarante umwaka w'2026, umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba n'umukuru w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, yaragize urugendo yerekeza i Arusha mu gihugu ca Tanzania, aho yari yitavye ibikorwa vy'inama isanzwe igira 25 y'abakuru b'ibihugu n'amareta bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Agishika ku kibuga c'indege mpuzamakungu ca Kilimanjaro mu gihugu ca Tanzania, umukuru w'igihugu c'u Burundi nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yakiriwe n'umushikiranganji wa leta ya Tanzania ajejwe imigenderanire n'amakungu, nyakubahwa Mahmoud Thabit Kombo, imbere yuko yerekeza ahari yateguwe kubera iyo nama igira 25 y'abakuru b'ibihugu n'amareta bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko, inama yamiba uko umwaka utashe. Ibikorwa rero vy'iyo nama bikaba vyatangujwe n'umwiherero udasanzwe w'abakuru b'ibihugu bigize uyo muryango, harimwo umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba n'umukuru w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye. Muri uwo mwiherero bakaba rero batoye uzorongora umuryango wa Afurika y'ubuseruko muri kino kiringo c'umwaka, uwo nawe akaba ari umukuru w'igihugu ca Uganda, nyenicubahiro Yoweri Kaguta Museveni. Muri iyo nama kandi uwatowe kuba umunyamabanga mukuru wa EAC akaba ari Patrick Stephen Bundi yamuka mu gihugu ca Tanzania, n'abandi bagize ibiro vy'urwo rwego. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Ibikorwa vy'iyo nama mu buryo bwiyaguye bikaba vyatangujwe n'ijambo ry'uwahora arongoye uwo muryango wa Afrika y'ubuseruko, umukuru w'igihugu ca Kenya, nyenicubahiro William Ruto. Muri iryo jambo ryo gushikiriza amabanga waragiye kumukorera mu ngata, akaba yarashimye ingene bakoranye neza n'abandi bakuru b'ibihugu bigize uyu muryango, kandi ko ngo vyinshi vyaranguwe mu gukomeza inkingi nkuru nkuru zigize uwo muryango, haba mu kongereza uruja n'uruza rw'abantu n'ibidandazwa. Izindi nkingi ngo zikenewe gukomezwa kugira ngo bashobore gushika kw'ihangiro bihaye ngo ni ukugira isoko rusangi n'ifaranga rimwe mu muryango wa Afrika y'ubuseruko, akamenyesha ariko ko hagikenewe ukwitanga gukomeye kugira ngo ibijanye n'amahoro, umutekano n'impore bikomezwe muri uyo muryango. Akaba rero yashikirije ko ikibazo c'umutekano muke urangwa mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ko ngo bazoguma bagikurikiranira hafi, na cane cane ko ngo gisanzwe kiri no mu minwe y'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika. Hakaba rero haciye haba umugigwa wo kubisikanya hagati y'uburongozi bwa EAC, aho uyo yarasanzwe ariwe arongoye uyo muryango, akaba rero arangije ikiringo ciwe, umukuru w'igihugu ca Kenya nyenicubahiro William Ruto yakorewe mu ngata n'umukuru w'igihugu ca Uganda nyenicubahiro Yoweri Kaguta Museveni ku burongozi bw'uwo muryango wa Afrika y'ubuseruko EAC. We'll hand over the gavel to the incoming chair and the chair of the EAC Summit of Heads of State, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, will assume the position of the chair. Congratulations, Your Excellency. Uwugiye kurongora umuryango wa Afrika y'ubuseruko, umukuru w'igihugu ca Uganda, nyene icubahiro Yoweri Kaguta Museveni, akaba nawe yabanje gutanguza icese ibijanye n'ukorohereza uruja n'uruza rw'ibidandazwa n'abantu mu kuriha amahera ku rugero rumwe ku mipaka yo mu karere k'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Akaba kandi yaboneyeho no gusaba cane cane urwaruka rwo muri uyo muryango gukomeza ukwidegemvya, ubumwe, amahoro n'umutekano mu ntumbero yo guteza imbere imibereho y'abenegihugu b'ivyo bihugu. Akaba ari no muri iyo ntumbero rero icivugo c'iyo nama isanzwe igira 25 y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko EAC cagira kiti: dukomeze iyinjira ry'ibihugu mu muryango mu guteza imbere imibereho y'abenegihugu. Muri iyo nama igira 25 y'abakuru b'ibihugu n'amareta bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko, kandi hakaba haremejwe Patrick Stephen Bundi yamuka mu gihugu ca Tanzania kugira ngo abe umunyamabanga mukuru wa EAC hamwe n'abandi bagize ibiro by'uyo muryango, eka mbere n'abacamanza ba sentare yo mu muryango wa Afrika y'ubuseruko EALA, bakaba bararahiye imbere y'abakuru b'ibihugu n'abitavye iyo nama ko bazorangura amabanga bajejwe bubahirije amategeko y'uwo muryango. Muri iyo nama kandi hakaba haratanzwe n'impapuro z'iteka kugwaruka rw'abanyeshure bo mu mashure yisumbuye babaye aba mbere mu ihiganwa rijanye no kwandika no gushikiriza ivyiyumviro bafatiye ku ntumbero baba bahawe, ico bita dissertation mu gifaransa. Iryo higanwa rikaba ryari mu rurimi rw'igiswahili. Muri iryo higanwa rero ryatunganijwe mu mwaka w'2024 muri EAC, ababaye aba mbere bakaba barahawe ubushimwe. Muri abo hakaba harimwo n'umwana w'umwigeme w'umurundikazi yitwa Nadine Shemezimana wo kw'ishure rya komine ya Kivyuka muri komine ya Bubanza, intara ya Bujumbura, yabaye uwa mbere mu Burundi muri iryo higanwa, niko guca aja guserukira igihugu mu muryango wa Afrika y'ubuseruko. Shemezimana Nadine. That is from Republic of Burundi. We'll give them. Can I go? Tubamenyeshe ko mu bakuru b'ibihugu 8 bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko, batanu muri bo aribo bari bahishikiye, harimwo umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba n'umukuru w'umuryango w'ibihugu bigize ubumwe bwa Afrika, nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, nyene icubahiro Samia Suluhu Hassan umukuru w'igihugu ca Tanzania, umukuru w'igihugu ca Uganda nyene icubahiro Yoweri Kaguta Museveni, nyene icubahiro Hassan Sheikh Mohamud umukuru w'igihugu ca Somalia, hamwe rero na nyene icubahiro William Ruto umukuru w'igihugu ca Kenya. Abandi batatu basigaye bakaba barungitse intumwa zabo. I wish to thank our host, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, for the hospitality extended to our delegations. And I wish all delegations safe travels back home. Thank you so much. You want to make a statement yourself? Mu gitondo co ku munsi w'Imana, igenekezo rya 8 Ntwarante uyu mwaka w'2026, umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba n'umukuru w'ubumwe bwa Afrika, nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, niho yaganuka ava mu gihugu ca Tanzania muri iyo nama isanzwe igira 25 y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Umuvugizi w'umukuru w'igihugu Rosine Gulene Gatoni aratubwira ingingo nyamukuru zavuye muri iyo nama. Mu ngingo nyamukuru rero zafashwe zigiye kugira impinduka mu buryo umuryango usanzwe utunganya ibisata bitandukanye, hariho ubwa mbere ingingo yafashwe izoshoboza abashingamateka gukurikirana ingene imigambi bashize imbere iriko iragenda mu bihugu bitandukanye. Ni kuvuga yuko abashingamateka bo muri uwo muryango wa Afrika y'ubuseruko ubu bazova mu nama nshingamateka y'ibihugu bigize uwo muryango, ariko ku gihugu cifuza kugena umushingamateka adasanzwe ari mu nama nshingamateka y'igihugu ciwe, naho nyene igihugu kirabirekuriwe, ariko abashingamateka bakazoca novuga ntiba bakurikiranwa n'ibihugu vyabo kuvyerekeye imishahara n'ibindi. Ivyo rero bifise intumbero yuko umushingamateka agira uburenganzira canke ubu aronka inzira yo gushobora gutuma ko umushikiranganje uwo ari we wese asanzwe ari afise umugambi ajejwe mu vyo gukorosha uruja n'uruza canke korosha umubano w'ivyo bihugu, akabazwa uko vyifashe mu gihugu ciwe, gutyo imigambi bafashe ishobora kuramurira bene gihugu itanga umwimbu uboneka. Ihigira kabiri cerekeye ubutunzi bw'uwo muryango. Vyaragaragaye ko ibihugu vyinshi bisanzwe bifise amadeni, naho rero haciye hafatwa ingingo yuko ibice 50% ry'amadeni ibihugu bifise bayakuraho, ni kuvuga yuko ayo madeni bayahevye, ariko ivyo bindi bice 50% bisigaye ibihugu vyose bikaba vyahawe ikiringo c'imyaka 2 kugira ngo bizobe vyahejeje kuyariha. Ikindi naco nyene kijanye n'ubuzima bw'ubutunzi muri uwo muryango, kugira ngo n'ayo madeni ntazabandanye yiyongera, harafashwe ingingo yuko ibihugu bitanga intererano bivanye n'amikoro y'ivyo bihugu, ni kuvuga n'ubushobozi canke ubutunzi bw'ivyo bihugu, kuko vyagaragaye yuko ibihugu vyasabwa uburyo bungana ariko ugasanga ntibingana mu iterambere. Rero 50% y'intererano uwizo ziratangwa azoba ari igiharuro kingana kuri ivyo bihugu vyose bigize uwo muryango, ariko ikindi gice ca 50% gisigaye kizotangwa bivanye n'ubutunzi bw'igihugu, bimwe bita mu gifaransa PIB. Harafashwe n'ingingo kandi zijanye n'intwaro muri uwo muryango, aho mbere ari kimwe mu byo bisanzwe bikorwa igihe cose bahuye. Haragenwa umurongozi mushasha w'uwo muryango mu kiringo c'umwaka. Iyi nama rero igira 25 yashize imbere nyenicubahiro Kaguta Yoweri Museveni, umukuru w'igihugu c'u Buganda, kugira ngo arongore umuryango mu kiringo c'umwaka. Akaba rero yakoreye mu ngata nyenicubahiro William Samuel Ruto, umukuru w'igihugu ca Kenya, aho nawe nyene wagiye kuramutswa umuryango yakejwe, eka n'uwo yakoreye mu ngata yashimiwe cane ku ntambwe umuryango yashoboye kuwushikanako. Iyo nama igira 25 ikaba yaragenye kandi n'ugiye gukorera mu ngata umunyamabanga mukuru w'uwo muryango, uwo nawe yagenywe akaba yitwa Patrick Stephen Bundi, akaba avuka mu gihugu ca Tanzania, nawe akaba azoca aba umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Afrika y'ubuseruko mu kiringo c'imyaka 5. Iyo abandi bagenywe mu mabanga, muri bo hakaba harimwo abacamanza eka batandukanye bakorera mu gisata c'ubutungane c'umuryango. Hanyuma hakaba haratanzwe n'ubushimwe ku banyeshuri bagiye imbere y'abandi mu higanwa ryatunganijwe n'uwo muryango ryerekeye ivyo guserurira ivyiyumviro neza, concours de dissertation. Muri abo hakaba harimwo n'umurundikazi yitwa Nadine Shemezimana. Iyo nama rero itanze impinduka nyinshi ku vyerekeye umuryango, impinduka zifise intumbero imwe ishimikiye no ku civugo catowe n'umwaka yo kutsimbataza uruja n'uruza, uwo mubano mu ntumbero yo korohereza canke guteza imbere ubuzima bw'abenegihugu. Izo ngingo zose rero zikazofasha abenegihugu bo muri ivyo bihugu gushobora kubana neza, gushigikirana mu iterambere nk'uko bavyaye ko ihangiro masezerano y'uwo muryango wa Afrika y'ubuseruko. Nino ngaha rero turangirije ko kino kiganiro. Imana ishishikare kuzigama Uburundi n'Abarundi. Naho ubutaha.